Hpakant Muklum kaw February shata 19 ya shapawt hkying 8 manit 30 aten kaw nna, hkying 12 PM aten du hkra, gumshem ai Myen hpyen dap asuya hpe ninghkap ai mung shawa n-gun madun lamang bai galaw ai lam na chye lu ai. Gumshem ai Myen hpyen dap asuya hpe ninghkap ai shawa n-gun madun lamang hta, Hpakant ginra hta shanu shingbyi nga ai Wunpawng baw sa amyu sha ni, Sam amyu sha, Hkang amyu sha hte CDM uhpu uhpawng ni shang lawm let, shawa n-gun mun mi jan daram shang lawm ai lam hpe chye lu ai. Dai ni anhte a mungdan hta, gara asuya mi lung wa ai rai tim, anhte a matu gaw, nga n pyaw, myit n pyaw ai majaw, gumshem magam lailen sep kawp hkoi sai mat na matu, yaw shada let, amyu sha ni hta ra nga ai ahkaw ahkang rap ra ai tara lu na matu, shang lawm n-gun madun ai re lam, n-gun madun lamang hta shang lawm ai salang, Sau Bawm tsun ai. Rai gaw, ndai gara, ana shin gara gumshem lung wa tim, anhte mung shawa ni na matu gaw, nga n pyaw ai, myit n pyaw ai majaw, anhte gaw shang lawm ai re, ndai gumshem magam bungli hpe anhte tsep kawp hkoi mat na matu, anhte gaw dai hpe yaw shatawng shada nna, galaw ai re, ngu nna, anhte amyu sha ni a ahkaw ahkang, amyu sha ni langai mi kaw ra nga ai ahkaw ahkang rap ra tara lu la na matu hte, anhte na ahkaw ahkang hpe lu la na matu shang lawm nga ai re. Sam amyu sha ramma shadang Saihpa kaw nna, Myen hpyen gumshem lailen latap hpe ninghkap n ra sharawng ai lam, Wunpawng mungdan hta shanu nga ai Rudi amyu sha ni hte, htawm hpang na kashu kasha ni a matu tara rap ra ai ahkaw ahkang lu la na matu, ninghkap n-gun madun ai lam, Rawa amyu sha langai kaw nna mung, democracy mungdan lu na matu n-gun madun lamang hta, Rawa amyu lakung ni yawng shang lawm ga nga nna ya na zawn tsun ai. ကျွန်တော် ပြည်ထောင်စုဖွား တိုင်းရင်းသားတွေရဲ့ အခွင့်အရေး၊ ပြီး နောင်လာမယ့် ကျွန်တော်တို့ မျိုးဆက်သစ်တွေရဲ့ အခွင့်အရေးအတွက် ကျွန်တော်တို့ ရည်ရွယ်ပါတယ်ပေါ့နော်။ ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ ဒီအာဏာရှင်စနစ် သိမ်းတာကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ ပြည်ထောင်စုဖွား တိုင်းရင်းသားတွေအားလုံး၊ ပြည်သူလူထုက အားလုံး လက်မခံပါဘူးခင်ဗျာ။ အဲဒါကြောင့်လည်း ကျွန်တော်တို့ ဒီလမ်းပေါ်ထွက်ပြီးမှ ဆန္ဒပြခြင်း ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျ။ Dai ni Hpakan raga adung hta a li we, nungma rawang dasi seri shang be ge, mungdan ya long ka sang, shala we, democracy lun lam ra ne, nungma rawang seri shang be ge kaza daza she ne shang lu mi we iye. Ya de shang lu mi ne, daza shi lu ni ne yang dung hta u, aba lu ni we ne, nambat hti garai jeju hka wa iye. Nambat ni mung shil we, sha re sha htang ri ka sang ge kaza wa wa i ne, dabu ye, ara ne, nungma rawang seri shang be ge hti ni hti myung wa shi ne, democracy lun lam ya long ka sang nungma ra sharung i ne, daza shai we iye, wa ne, nungma rawang hku hke ni, dai ni shang lu mi we, tara dung hta u, sha dazar ne, owa wa ne, shim mi we ne, ya dang hte iye. Hpakan Muklum kaja hta, February shata 12 ya shani kaw nna, lani mi din kalang hku nna, shawa n-gun madun lamang ni galaw nga ai rai nhtawm, matut manoi n-gun madun lamang galaw sa wa na hpe mung chye lu ai. Ya na zawn, gumshem ai Myen hpyen dap asuya hpe ninghkap n ra sharawng shawa n-gun madun ai hpe, Myen mungdan shara shagu hta shani shagu galaw nga ai rai nna, Myitkyina Muklum kaja hta gaw shawa n-gun madun ai hta shang lawm ai ni hte CDM shamu shamawt ai ni hpe, Myen hpyen dap balik dap ni kaw nna hkan rim zingri ai lam, dingbai dingna jaw ai lam galaw nga ai majaw, mung shawa ni n-gun madun ai lam hta mayak mahkang byi hkrum nga ai lam hpe nta chye lu ai.